Maski dagat man ang pagitan, pursigido ng gad ang baka kay MPS na mapaugma ang kababayan sa barangay Mataas kan sa Indang Banwaan. Kaya naman kan Sabado, Abril 22, personal na binisita kan PNP ang nasambit na lugar asin nagkondusir ning outreach program. Sigun sa hepe kang istasyon na si Police Major Ervin Billen, labi sa 50 kaakian ang naging benepisyaryo kang aktibidad kung sain nakaresibian mga inining coloring book, pagkakan, kawatan, toothpaste asin toothbrush, Biblia asin kadakol pang iba. Dugang pa ni Billen, apwera sa pagmantinir sa katrangkiluan sa Sendang Banwaan, o beto manindang makapagpaabot ng tabang sa mga nagtitiriyos nindang kababayan, urug pa itong mga rarayo sa kasentruhan. Welcoming sinda mga residente digdi. So, saro po yan na indication na magayon ang relationship kang kapulisan digdi sa community kang Barangay Mataas. Sana ma-maintain ta po yan hanggang sa ma-reach ta so talagang zero incident ng mga crime incident digdi sa Barangay Mataas. Apwera sa kaakian, may bitbit man na food packs ang PNP para sa mga senior citizen digdi. Igwa man na bitamina asin kadakol pang iba. Ang punong barangay na si Ryan Seminiano, labi na sa ng kaugman asin pasasalamat sa pagkakapilikan sa indang lugar. Dakulaon pong tabang iyan lalo na sa mga kakian dahil po digdi po sa lugar may medyo ang pagbuhay po kang pamilya medyo tama lang kaya iyan dakulaon ang mga katabang sa inda lalo na sa mga gamit sa eskwela. Mientras tanto, naging posible man ang aktibidad sa pagkikipagtabangan kang KKDAT, kaligkasan, LGBTQ kan bakakay, asin iba pang stakeholders, siring kang JCI Tabaco asin JCI Ligaspi Dawani. First of all din pala, salamat sa PNP Bakakay sa permisa mo yung pag-invite sa mga activities nila. Thank you very much, sir. Kami nagpapasalamat sa PNP kasi permi kami pag-invite sa LGU kang Bakakay para at least makaikot kami. Magayunon actually ang isla nindo, di ba? Yung rock formation, magayunon. Apwera sa outreach program, nagkaigwaman ng tree planting activity sa lugar bilang pakikisumaro umang kang hipatura sa selebrasyon kang Earth Day. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,